Nes i'n byddio chi do? Oce, na i dreu na, chiol. Jyst ma'n mynd. Dwi'n cael caffa bach. Be sy'n bod? Bydd o Tommy? Dwi wedi gweld pres i'r osbyrdion mewn dillad gwyn cerdded fan acw. O, mae'n ysbrydion gwyn. Ysbrydion glas. O, dwi'n ti wedi gweld ysbrydion, siwr, gorsedd y beir, ydyn nhw? Gorsedd y beir? Pobl sydd wedi gwneud rhywbeth arbennig dros Gymru ar iaith Gymraeg ydy aelodau gorsedd y beir. Mae pob un ohonyn nhw'n cael dewis enw arbennig. O'n i'n meddwl na hon, enw. Mae pob un yn cael dewis enw arbennig fel aelod o'r orsedd. Syniad dyn o'r enw Iolo Morgannwg oedd yr orsedd. A dwi'n yn aml o dod i bod yn maes di wrth feddwl am y syniad. Wyt ti'n yr orsedd? Wyt ti? Ie. Os fysa ti'n yn orsedd, be fydd y enw di? Sgragan. Sgragan yn yr orsedd. Mae yna aelodau enwog iawn o Osian Williams Candelas.